Wel, diwrnod ola'r ysgol cyn hanner tymor oedd hi, yn mis Hydref 1966. Ac roeddwn ni ar y pryd yn 15 mlwydd oed, yn 16 mlwydd oed. Ac yn byw rhyw filltir i'r gogledd o Aberfan, pentref enw Troedor Hiw. A'r bore yna, ni wedi cysgu'n hwyr, ac felly fes i ar y bus. Ac roedd y bus yn mynd hibo'r hewl oedd yn union o dan ysgol Pant Glas. Fel o'ch chi'n mynd mewn i bentref Aberfan, roedd yr ysgol ar y dde i chi, felly, ar ryw godiad tir, ac oedd y prif hewl yn mynd o dan o fe. A betawn ni wedi bod yn mynd hibo rhyw chwarter awr yn hwyrach, mae'n debyg fod ni wedi clywed beth mae Gwenallt yn ei ddisgrifio yn ei gerdd i Drychineb Aberfan, fel ryw sgrechen jet. Achos mae'n amlwg mae beth wedi digwydd, oedd yna ryw ffrwydriad mawr wedi digwydd. Oedd y dŵr wedi bod yn croni yn un o'r tipiau yma. Oedd lan yn uchel ar ochr y mynydd. A oedd hi'n ddwyrnod glib, oedd yna dipyn o law wedi bod yn ystod o'r wythnosau cyn y diwrnod hwnnw. Ac yn amlwg hefyd oedd y tip wedi cael ei godi ar ryw fath o nant. A dros amser yn ddiadwybod wedyn, roedd y dŵr yma wedi bod yn croni yn y tip yma. Ac ar y bore yna, toc wedi 9 o'r gloch, fe ffrwydrodd y cyfan, rithro lawr ochr y mynydd, ac wrth gwrs boddi'r ysgol yn y broses yna. Erbyn i gyrraedd yr ysgol wedyn, roedd neges wedi cyrraedd yr ysgol, fod rhywbeth ymnadw wedi digwydd yn Aberfan, yn yr ysgol. Oedd neb yn siŵr iawn beth oedd, yna sôn am wal yn disgyn ac yn y blaen. Ond oedd yna gais i'r bechgyn yn y 5 a'r 6 dosbarth fel oedd yn cael ei alw pryd hynny, hynny yw bobl o 11 i 19, i fynd i'r ysgol i gynorthwyo ar frys. Fe alwyd ni i'r neuadd a'r prifathro'n dweud ni bod yna gais i ni fynd yna. Ac wedyn o'n i wedi mynd wedyn ac yn cerdded wedyn lan rhyw 2 milltir o daith cerdded wedyn o'r ysgol lan yn ôl i Aberfan. Erbyn hyn, wrth gwrs, rhyw fflachiadau o atgofion sy'n gen i ar ôl rhyw hanner can mlynedd. Ond un peth wi yn cofio'n glir oedd wrth gerdded ar hyd yr hewl yna, yn sydyn iawn, res o loriau yn dod yn llawn glowyr a'i rhawiau yn cael ei dal yn yr awyr. A rhai nhw'n stopo wedyn i rai o'n bechgyn neidio ar y lori gyda nhw mwyn mynd i lawr, achos oedd Pwll Glo Treharys oedd ar bwys yr ysgol. Yn amlwg erbyn hynny wedi cael gwybod bod angen bobl ar frys. Wrth gwrs, erbyn i ni gyrraedd y safle, o'n i'n gallu gweld yn iawn, mae unrhyw lun o'r digwyddiad erbyn hyn yn dangos yn glir erchylltra'r holl beth. Yn yn achos i, doeddwn ni ddim i lawr yn yr ysgol ei hunan, neu yn adfeilion yr ysgol ei hunan. Beth ddigwyddodd i ni'r bechgyn oedd yn gosod ni mewn resi. Beth oedd yn digwydd oedd y glowyr lawr yn yr ysgol ei hunan, neu gweddillion yr ysgol, yn llenwi bwcedi gyda'r gwastraff yma, slurry yma oedd yn cael ei alw. Achos nid yn unig oedd e'n wastraff glyfaol di, ond oedd e hefyd yn lib iawn. Ac yn nhw'n rhoi hynny yn y bwcedi wedyn. A'r bwcedi wedyn cael ei basio ar hyd rhyw gadwyn ohono ni wedyn, tipyn o gadwyn y gweud y gwir, a gollwng y gwastraff eitha pellter o'r ysgol. A dyna fi sy'n gwneud rhan fwy o'r diwrnod yna. Eto, rhyw fflachiadau mae rhywun i gofio. Falle y peth fi'n cofio fwyaf trawiadol y diwrnod yna, o pob un hyn, oedd yna chwiban yn mynd. A galw am ddistawroedd wedyn, oedd distawroedd llethol yn disgyn ar hynny yw, beth wedi bod yn fwrlwm o bobl wrthi yn gweithio hyd at y pwynt, a pawb yn ymdywelu.
achos o'n nhw wedi clywed rhyw sŵn ac yn eisiau clywed rhyw atsain o rhywun o dan y rwbl yma. A fi'n cofio hwnna yn rhywbeth rhyfedd ynglyn â'r profiad yna. A wedyn, wrth gwrs, o'n i'n edrych, oedd bobl yn edrych pob yn ei hyn, achos oedd hi'n dal i fwrw, ac oedd y tipiau dal yna ar y top, ac oedd yna amlwg yn fflachio trwy'n meddwl bod rhagor yn mynd i ddod i lawr.